nazywam się Robert Gibas i od niemal 15 lat wspólnie z bratem Krzysztofem oraz ojcem Andrzejem pracujemy w branży serwisowej pojazdów ciężarowych. W tej prezentacji pragniemy podkreślić nasz potencjał oraz możliwości techniczne, jakimi dysponują nasze serwisy. Serdecznie Państwa zachęcamy i zapraszamy. Dynamika rozwoju transportu drogowego w ostatnich 20 latach spowodowała znaczne zwiększenie zapotrzebowania na profesjonalne usługi serwisowe. Chcąc sprostać zapotrzebowaniu rynku napraw pojazdów ciężarowych, w 1999 roku Andrzej Gibas, mechanik-przedsiębiorca, uruchamia swój pierwszy serwis samochodów ciężarowych w miejscowości Wyszynki. Serwis posiada dwie hale napraw pojazdów ciężarowych. W pierwszej znajduje się dział napraw i kalibracji tachografów analogowych i cyfrowych. Druga hala, wyposażona w przemysłową kabinę lakierniczą, dedykowana jest do napraw naczep i pojazdów pokolizyjnych. Klienci serwisu Gibas nie muszą się martwić, jak dostarczyć uszkodzony pojazd do serwisu, gdyż firma oferuje usługę assistance 24 godziny na dobę. Naprawy pojazdów nie mogłyby być realizowane bez szybkiego dostępu do części zamiennych i fachowej wiedzy załogi. Dlatego serwis Gibas posiada doskonale wyposażony magazyn, w którym handlowcy dbają o stałą dostępność części, materiałów i płynów eksploatacyjnych. Dzięki rzetelnie i skutecznie wykonywanym naprawom oraz dzięki rozwiązywaniu wszelkich problemów technicznych, serwis zdobył zaufanie i uznanie ogromnej rzeszy transportowców. Między innymi dlatego po kilku latach działalności i rozwoju pojawiła się konieczność budowy nowego obiektu serwisowego. W 2013 roku w Pile przy ulicy Wawelskiej 115 został uruchomiony autoryzowany serwis Iveco Gibas. To obiekt spełniający surowe wymagania techniczne i jakościowe wszystkich producentów pojazdów ciężarowych. Nowoczesny serwis w Pile znajduje się przy obwodnicy południowej miasta, w sąsiedztwie skrzyżowania drogi krajowej nr S10 i S11 Bydgoszcz-Szczecin. Serwis posiada 5 przejezdnych stanowisk naprawczych oraz okręgową stację kontroli pojazdów, w której wykonywane są okresowe przeglądy wszelkich pojazdów. Stacja wyposażona jest w nowoczesną linię diagnostyczną Certus, dzięki której nie ma możliwości popełnienia błędu diagnostycznego, gdyż kompleksowo sprawdzane są układy zawieszenia pojazdów, układy kierownicze, hamulcowe, napędowe, elektryczne i elektroniczne. Dzięki tym zabiegom certyfikat wydany przez stację to nie tylko stempel w dowodzie rejestracyjnym pojazdu, to pewność i gwarancja mobilności pojazdu. W serwisie Gibas wdrożony został nowoczesny system dystrybucji i monitoringu produktów smarnych, dzięki czemu kontrolowana jest ilość i jakość stosowanego oleju, zgodnie z zaleceniami eksploatacyjnymi producenta pojazdu. Każdy właściciel pojazdu wie, jak kosztowne są naprawy elektronicznych układów sterujących, bez których nowoczesny pojazd nie funkcjonuje należycie. Serwis Gibas zatrudnia doskonale wyszkolonych elektroników i mechatroników, których wiedza w połączeniu z wyposażeniem i oprogramowaniem diagnostycznym gwarantuje najwyższy poziom usług. Na bazie doświadczeń zdobytych przez lata prowadzenia działalności w Wyszynkach, serwis w Pile posiada większy dwukondygnacyjny magazyn części, przestronne biuro obsługi klienta, w którym każdy klient, oczekując na naprawiany pojazd, może spożyć posiłek, przeczytać prasę czy obejrzeć telewizję. Szczególny nacisk kładziony jest na szkolenia techniczne pracowników, co potwierdzają liczne certyfikaty i wyróżnienia. Ważnym momentem w historii firmy było podpisanie umowy z grupą DBK, dzięki której oprócz sprzedaży i serwisu pojazdów Iveco wprowadzono kolejne marki DAF oraz naczepy Kegel. W firmie Gibas w myśl zasady sprawy niemożliwe załatwiamy od ręki. Każdy klient może znaleźć pojazd dla siebie. Już nieraz klienci firmy przekonali się, że współpracując z Iveco Gibas w każdej chwili i w każdej sytuacji mogą liczyć na pełną profesjonalną pomoc.